Drwy wrando ar bobl awtistig, teuluoedd a gofalwyr yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru wedi datblygu Cod Ymarfer. Mae'r Cod yn egluro sut y dylai gwasanaethau awtistiaeth weithio, a pha gymorth y gall pobl ei ddisgwyl gan sefydliadau iechyd a gofal cymdeithasol lleol. Drwy gydweithio, dylai awdurdodau lleol, byrddau iechyd lleol ac ymddiriedolaethau’r gynllunio a rhedeg gwasanaethau i ddiwallu anghenion pobl awtistig yn eu hardal drwy wneud y canlynol. Cynnig cyfle i gael asesiad a diagnosis o awtistiaeth. Sicrhau bod addasiadau’n cael eu gwneud, fel bod pobl awtistig yn gyfforddus yn cymryd rhan mewn gweithgareddau bob dydd ac yn gallu gwneud yr hyn sydd o ddiddordeb iddynt. Cefnogi pobl awtistig i gael mynediad at wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol pan fo angen. Codi ymwybyddiaeth a chynyddu dealltwriaeth o awtistiaeth a sut mae'n effeithio ar fywydau pobl a gwella hyfforddiant i staff. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i llyw.cymru/canllawiau ar wasanaethau awtistiaeth.